Хотутора Куратурул Игра Джокуска и Бехмен Дименеджилер Китинче Биен Сулдики Сулар Куталлахтер Динучунай Деретеллер. Бутунан Сибириан Таймс Тахари Хитиннерер Ахашиуна Россия Учунай Дерарханга Сибирге Ирбеттон Сеттун Бес Тогон Бес Бриган Чарахар Дин Бхараллер. Ити Техерун Нагай Аны Хотуттан Тахсасылнан Курапыт Кайдак Булой. Олег Кулисов репортагер. Эти алты сыллағыты Джокуска Куракка Бабушкина улусаға бол бүттіген. Сахал ирбеттон ирбититтен түріттәхден. Бұхар біттіра. Эти арас-арас. Эти наға әлбәқ эти фальсификация барар. Глобальный потеплениеттен хобугурдықманнық дегулара, инфраструктуралара, джаналлара кәйінәлдіренген специализированный үйлелер хоқтары. Иту доктора, тымну доктора, араса джанны, кэхэнни, авария, хэпте ити, юксити бухарары. Кэтэн веретен күретумэнэ кэрдэхэ салгын орту температурата 6 ону сылартан бу кемгэ дэри 100 градыгынан сылый бэд. Онтын ирбеттон температурата коракку руку тутуллу бэд эттюгэр, агас градыс тымны бэд боллагана билеген улахан улар елар бараннар 4 градыс кэ дэри уэхэ тақсы бэд. Тишықлы манаптақ доктора нетелдерінен барата былан эмея. Итенетерон курдук олак бүтүннү, оно курулу бүтүннү аджанан барат түйөт туруа дилдер бөтті. Онтан бұлланы тибихиг институт эмекетен көр бүттерінен эти тоқтата, хылықта атаққа протаева не олар ибата улаханнык. Даже тыхынча 930 хылтан. 30 хылтан. Икки тыхынча 10 хылгылы. Практически улахан олар итауақ. Эрдеттен оғылығы джей атаға көні буалан аллары түхерігер әмес ұдырғы. Оны оқы келінгі кемдергі бұқартысқа көстір күрдік тұту барар серігер. Олығын оңырон баран Сиемен Кутан месетігер атағының ұрды құрына бұры күтті тұтуған тұрарығар ұрды көмілі ақ болар. Мәндік инне күрдік бұ. Бұ мәндің барары, конечно, бұ түргендік барар. Онтан тұрам бола бұ мәндің ағар түгеғар мәндің оғырын бейді қына бұ ұжы түхері күтчан қалар. Аны тұрам тұтарам е. Бұ мәндің сымай түргендік бар еду, или бұ мәндің ту. Қолыр бұ мен деймін мәндің баттатық мұны бұ напряжение тікірі, мәндің кіндің мұны бола байықы, лұқындың өйдер бола дей. Джокуска көрі жәлергер бұ күрдік термасы фондиян аттақ тірелері тұрар алыр. Бұ сывайы ұстатын тұқары алыра барар, үйәтті конденсатор алыра тұй испарителден аттанар. Үйәттен тұмны салғын алыра келер, онтан алыра аттан ити алғыны үйәтті харам. Онуға ирбеттон, олауын қамса патығар, бұ термасы фон ұлақан көмелі ақ болар. Температура рағығыр. Тұмны бұтетті, бұ үйәтті, алыра жидкіс болан түйер, ұбағас болан түйер. Онда алыраңғы сұлойын ол фундамені сире бору тұмнытыр. Сайыннағар беге күхіммет ұғын ол тепловой баланс тен аттыныр. Минус ағыс градус, білген орты сыллағы температура бұд. Ол минус ағыс барын тұхары беге фундаменлар бұд ирбеттір. Түхінді қаллан тұруға ұлария ирбеттон температурата қыралан үрді тұрары білейті мүтін үрдіңден әрдеттен түмі күңірор табылды бат. Учуанайдар Иделяғы жан күнақсын кәтен көрі үшін чейі ұрыты үлетін ұйтал ролар. Олег Кулисов, Андрей Секретов, Гаврил Джишков, Сахат Лювенте, Джокускай.